Lapen neli isi pu nangji bangso ajat, ilitum chokri chiphujo arat atum akhei atum akorte angjir atum ke ilitum Christmas ahut abang ke dundedet si kimi pu abang neli pu abang ke. Christmas ahut itum aphan ke lam patu. Laso lam patu abang ke kopi apot ma, ilitum aphan ke suwa si nangpachuk. Suwa si nangpajun. Kopi apotsi suwa pu ta latum nangthan ahe. Latum ketun kedang ahan lo pulo tangte, ilitum Karbi atum ke chokri chiphujo. Ata jok akhei ta laso asuwa kejok ta junje. Setame oso mahang kethekcheng akiti pulo so chiti pakrengsi. Aklengsi. Laso chiti alang pakrengsi, so chiti alang nimsi an along. Mane han along tame hoi alang asipo, ma ketun kedang along akipruisi latum ketun kedang. Lang kangthir. Lang kangthir pusi pu. Seta ilitum lang kangthir kali lake. Suwa lang. Lasi ilitum abang ke nang hole ok han amek chot kali. Nang halaso suwa aphan hijin ma hijinje ma. Neli kidang neli. Hok lo, hok. Lasi laso abang ke itum abang ke an nangne pini pi pulo, ilitum ke suwa dokok pusi. Atiri pi pen, tongsekot pen, ilitum pherangke amei kephan nangkok alamthe abang lapu helo. Pini nelitum penang havar atum pen itum aphan dak neli aphan tame WhatsApp along tame nanglolo. Lapen nelitum tang chingvailo. Non malom kachethang dut social media along isi Christian atum aphan kipusit ason a-video nelitum long. Lasi haladak abangphu abang ke pu Borjan anat pusi pu, alangli Jona Singh Teron, KCS Dillai zonal anat president pusi patini longlo. Si alangli konane amei, Karbi Kaphijo Amei along alongsi alangli pherangke alongsi kaningje pon do. Je Christian atum hala rat aphan an kipi han kipi. Hala ke oso achete si kinimsi karsi lapen kapachuk. Pu alam si hadak klanglo. Lasi lake isi pudamlo putangte ko-an ahok ma, ko-an ahok he ma pu abang ke rat atum kachinine pen ajok, meme henono Christian pen Honghari Aron Barim atum kacharpoji angdeng asonsi dolo, comment ta nana kachiputot kachipusit lasonsi dokoklo. Lasi alangli kaningje alam along pen neli the thini dak kipudunji kangtung ma lapu helo. Je nelitum KKCA pen ke Christian adhorom aphan sitame Karbi Christian kirim atum an aphan ke nelitum ta study ponlo. Pedan ajak pen lapen ke Bible sitame Old Testament, New Testament pen nelitum ta langlo, porhelo, porhe ta porhe longlo, lang ta lang longlo. Lasi nelitum pudai abang lapu helo. Alangli kaningje abang ke Karbi Anglong East West a Christian kedo atum an sitame laso alam abang ke di pipon peda si keme pen damtum. Athema hala Hemphu an pu karsi le lang kangthir karsi pu itum ta dodo, la tuluhi le se arpi lote tuluhi arsi prak titi, laso athaksi Christian atum ta isi amondoli along Arnam aphan kiki, mate Arnam aphan kahodai laso alang kangthir si la alangtum kechoji, hala father, pastor atum kechoji pu adim alongsi alangtum ta kadokave la itum Arnam aphan kehodai tang ahan an sangsi alangtum arsi chot titi. Lakan la oso achete si lang nimpo rat aphan hala han an along karsi pipo abang ke kali lapen lake ahok he alam pu nelitum KKCA pen ke paklang ponlo. Te komane alangli kaningje kaphola tahai pu mene, mate mane kehoi kemai alam pen tahai pu mene, mate koson ko deta lake nelitum Sangkur Karbi itum khei kachinghon along abang ke nim ke itum the-o tema, anuttin ta nim aphan chinghon-o. Tebon seta nim kachinghon amen pen itum khei khei nim angbong, Lokhimon pen Aron Barim, Aron Barim pen Christian, Christian pen ha ISKCON, Joy Guru, lapuson itum ladak dhorom kre nerkep sirkep kedo Karbi kirim, Christian pen chenglok kadokave ason dhorom dolo seta lahai kachiputot kachipusit pen itum charbovedet nangji pusi nelitum Karbi Kurusar Chinglu Amei pen abang ke lamthe chepaklang ponlo. Lapen laso social media along ke share tang an ke-upload tang an a-video abangke nanglitum methang akanghon lapen aning kachirui pen, labangso ning sosepin pen lahai a-video anta nanglitum remove pon-etji aphansi neli pini ladak pherangke amei pen ta choningri ponlo. Athema ilitum non theklonglo, jutang ak le ilitum jutang jubat le langdam pusta dak Taralangso along ta itum Christian, Puthimon, Joy Guru ajat pen sa itum chingripet pen ning isipet pensi dak kan unlo, lun unlo, chepate unlo. Lason thaksi non Karbi Lammet Amei sitame jo Volongkom Aji along chuji pon sitame dak ke dhorom chithupepin, chikhindedepin pensi itum pen rapet nang rapetlo. Lasi non ason konane amei along aron barim aphan kiputot, nane aron, nane amei along abangke Christian aphan kiputot, jolo lason jongsi khei angbong dokoklo putangte lake isi keso api abur asonsi laso apirthe adang ke nangduklang. Si nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KKCA nelitum tiripi ahoi pen kachiningri abangke la arnisi alom, Borjan anat mate kodak adim lone chini-o-elang. Ibonta alangli laso kaningje nelitum aphan video ahin kami nangpalilo. Si la abangke nelitum pen khei angbong mate Christian pen Honghari, Lokhimon, Joy Guru pu ajat ta itum ning isi do pen, lahai ning isi sosi deji aphan itum ahin pen chidiya seroi nang lapen chinghon seroi nang pu aphansi itum pherangke amei aphan ponlo. Lasi ilitum non iphrang abang abang lasonlo. Je ilitum komane Honghari pen jongsi Christian dunji pulotangte hala Honghari atum sitame aning kangsam pensi bang Christian kedun pulotangte hala arnam arni an abangke KKCA along vang pen nangchethom sita thang ini mai. Te hala Christian atum sitame Honghari anim chirui thupo pulotangte hala amethang adhorom aphan kachipukang, kachisorsakang lapuson abangke pavepin pen ha amondoli along chedamsi hala Bible akangthir abangke mondoli along thonamkoksi nelitum methang aron ban hempi ritpi chedampo pule jongsi alangtum matha pute lata chedam. Non alom lasonsi dobomlo. Ane hala party political ason nelitum thekdamlo. Pini ke pu party kejoin dun, pini ke ha pu party kejoin dun, puson pu Christian pen aron bari vangpo, aron bari vang Christian dunpo, Christian vang lapuson chulu chipudetlo dak. Lasi lahai press meet pamelo ba pherangke atum aphan chohang joike pu ama. Kalili kalanglang methang Karbi akhei dhorom, Karbi akhei angbong lason huri sai mate kechi hingno dak. Alam haihui abangke kevang bede nangji pusi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke chiningri pidi krim. Pen laso news. Thon Karbi akhei karkli kaphejo anim rokom arat atum aphan birta pachini lamthe lapu helo. Non kevangji Thangthang achiklo Ingraji tarik 1, lake ilitum dak Bongchin aklam Diphu rongsopi along Bongchin arnam kipuji, lasi kadokave kevangpetji aphan dak tebok tarai pen chenglok kedo-an Karbi arnisi malomso apor nangkarjapdunji aphansi neli KKCA amaiphu ahin pen chiningrilo. Athema la ilitum akhei Karbi nangkeplang pen itum kachardombom, karkli kaphejobom anim abang ilitum adontin ta charkli replo. Kethoiphi sita ilitum kachitu kacherap ave pen ajok ilitum anim avedetlo pusi abangke khei kethe atum mate nim kethe atum iphan lasonsi nangmatharong. Lasi itum ta nonke kachingrum apor nangkelelo, lasi lake akaprek kaprek anim rokom aphan pudam nangne, bangta anim arokom prek dolo, ta itum anim arokom kachetuji aphansi kadokave karkli kaphejo anim kerim atum aphan ta kachoro mate kachiningrilo. Lasi nanglitum la porphai 9 pen porphai 10 angbong la ghonta 1 nangkarjapdunji aphan kadokave a-Karbi akhei karkli kaphejo anim rokom kerim atum aphan chiningri padikhrimlo. Athema ilitum akhei de non ove kimi atum ke kacharli pupo anke karkli kaphejo kacharli apor abang avedet asonsi theklong. Sitame nonke itum ketok kelang apor pinaklo. Lake tok kelang pensi arnam amen, arni amen, angdeng anghoi kadokave ketokdun masilo. Kurusar atum along. Lasi nelitum kurusar amei pu sengponsi kurusar atum aphan chiningri ponbomlo. Kuru ingthirjir nangji, tirikam mesen nangji, la ining chibipon nangpo. Athema kuru avete nim reng un-e, nim avete rokom reng un-e, jutang reng un-e, lapusonsi ilitum thekdam long. Lasi non ilitum kurusar atum aphan choningri abangke kecho kejor aphrang paphrang nangnelang, ilitum choche junje aphrang arnam arkli pame pensi mo kebo ahin sakhi sirkep sirkep ketheng ahut si ilitum chojun nang. Lasi madu akhei ta kecho junje abang masi kedo. Bang London America ahor si ador kesolang. Te thoi pi sita bang girja along tame mate arnam kardom along ke bang jun paphrang phre. Lasonsi itum ta non apor ke ilitum kacheto kacherap apor nangleroklo, ilitum ta lasi arnam aphan ingthirjir pen chardomdet aphi le kecho kejun nim rokom abang pangcheng nang pusi ladak ilitum kachethan along klam along vang nangpo KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei. Lasi nelitum kemang pon je itum akhei ta karkli kaphejo anim rokom dokok apot itum pirthe along chepaklang nangpo. Lapusonsi nelitum mang ponlo, lasi labangso kemang ke nelitum det kemang lapu kechokche, kadokave karkli kaphejo anim kerimbom atum anta nangchetu nangcherapdun nangpo pusi nelitum birta pachini ponlo. Lasi nanglitum vangnon dak Diphu rongsopi along Bongchin aklam, la Bongchin ke-e bus stand. Sita bangso abang along abangke bus stand ke terekji, lasi ladak ke Bongchin aklam pusi nelitum kurusar amei penta ir ponpo, kadokave ta mo ke dak Bongchin aklam pusi ilitum hang nangpo. Diphu Bongchin aklam pulote lake dak railway station adung, lake ilitum theklorlo, abongchin ta dopo, lasi bus stand ke terek ponji, non prapjin pen terek pon dappo, lasi ilitum dak Bongchin aklam along nanglitum vang pera ilitum la kachethan kachimum along la ghonta isi nangkedodunji aphansi nanglitum aphan pachini ponlo. Lasi kecho kejun kadokave sitame ilitum anso ansapu kecho aphan ta nelitum thik ponlo, nanglitum matha nangne bangso arni. Lasi kadokave ta ningkan kimi chetalon rep pusitame ladak baji 1 mate baji 12 alom ilitum chekak longji, lata chetalon nam rep tame sitame la karjap ahut abang baji 9 ra baji 10 11 apor dak nangchetudun tha pusi choningri iklo. Lapen ilitum akachinghon Karbi Anglong along non kejapon bom Team Karbi Anglong along CEM sir, Sir Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang, alangli sitame nangchetongdunji pusi nelitum aphan lamthe nangripi do. Lasi kadokave ilitum chetong rapet pen charcho rapet nang lamthe ilitum along bang rat chari atum sitame nangcherapdunji pulo, madu along ta cherapdunpo rat chari atum ke, lake dhorom pu kai pudamdelo, kadokave Karbi Anglong kedo akhei along ta bang cherapdunpo. Lasi ilitum along ta nangchetongdunji pu alamthe ta dolo. Lasi nanglitum kadokave ta ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Ronghang nangchetongdunji along ilitum chetong rapet nang pusi kadokave aphanta choningrilo. Lasi neli lamthe la-ansi pajirkoklo, kardom.